Sudan ijji Sudani hottún, Sudan ijji Sudani hare galani goros de. E izara magi, izara magi, tor bafore aní kiyólla de hoódde re? Tor bafore kiyólla de hoódde? Ete bandi dónse. Tor bafore kiyólla de hoódde re? Sudan ijji Sudani hottún, Sudan ijji Sudani ekkuare théng golai de hol holai felaiyum ekkuare beçar fore gúm zai no faros fon. Tui añár hottór magi no sinos salla. Sudan ijji Sudani hottún. Magi giyam modde aiyóne kiyólla iyá to sótitro kiyólla sudor den gorí. Houwan sabi tor bairal sóbi. Tui munulla maijjós den dile houwan sabi. Haze hagose forme tui dhibus óiye derime beça tor sóbi asé. Naki nai? Ek thiañ dile ar dibo, dui thiañ dile ru dibo de. Tui yián bála gorí zanos. Ehón zodi añí nani midiyar mazé keén óibo? Ar hoto óile añí tor dhikani sóbir bebsa, vidiyor bebsa inai no gorí. Añí honikar cúru gorí hotá hoó de anan, añí maiyafuaindóre beci somman gorí. Etolla bóli añí toré ki no gorí de, galali no gorí de, laifot aiyére. Toré hoidin hotá hoiyí de. E biyari zi tor, mani tor status, tor fisone, tor background tuli dóijji de. Kintu tor background tuli dóron mani tui hon familyr manúic, tor mukót ki bair óibo de, egan tuli dóitte saiyí de. Tui ze añáre erin gorí fosaité sór, tui fosaité sór de uggúa billa beçale fosaité no sór, tui añár uggúa bador tole añár kolma foijjá zamai loiyére, tui añáre fosaité sór de. Bodda añí jonmor foróttu aijjó honódin juddó no dekí. Ei protom Munni Chowdhury ottu Shahin Shikdaror juddó dekkí de. Tao beçiyaindor juddó. Añáttu juddó saibolla beze cók accíl, añí ammataré hoitam, "Ó ma, juddó hoóñtte óibo de, guli maramari hoóñtte óibo de, misail maramari hoóñtte óibo de." Ó ma, aziya na buzíttazi. Ei beçiyainde ze etto foriman hoijja goríttare, etto foriman juddó goríttare, ítara ezzonor ezzon, mane ítara bái Koksbazar fura, ítara dunúzon dóngco gorí diyé to. Hoittare na ora, ze misail dunúzon ikkattú uggúa, ikkattú uggúa maijje. Aiyér Añárar fem ó to tor biyáttu beci thíke. Añára zon fem gorí, 1 bosór, 2 bosór, 5 bosór, 7 bosór thíke. Tor biya lasting no gore, añárar fem ete din lasting gore. Ó sudanas. Tui halla fanga zos de, enken abalor góror abal. Tor baf moijjé de aijja, sódonittú no din nor. Tui añáre laifot ai galali goror sudanas. Bála thík asé né, eh? Beça mar ham maiyafuari, tui kilo barai goros de. Izarani, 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 tui aijjó uggúa fua biya dehái faijjós né, 5 bosór óiye de biya goijjós de. Beça loiyós de 5 bosór óiye de, baf dhaki dhaki gúm zai, gúm giyós de, ítar loi uggúa fua biya dehái faijjós no ri. Tui abar hal loi ene zitos de. E hal loi zitos de tui. Din video viral óiye de endilla Munni sára no sole. Ei zogotor mazé Allar rohomot onorár duwai, ei zogotot así de aijja prai onor 17, 18 bosór, 18 bosór añár cílpi zogot. Running 18 bosór soler. Añí 6-7 bosór za tákite lodi gan gair onor. Tóile ei zagar modde honódin Allar rohomot honíkka ekkán ki gorí no faribó. Añárar háraf kissú ki gorí, mane hoóit no faribó. Kintu kiyá hoói faribó? Muk ekkán asé, Munni Chowdhury endilla bole, en bole, bolo hoói faribó de kintu haze korme incállah honódin proman di no faribó. Beggún bála tákiban, susto tákiban, añálla dua goríban. Munni Chowdhurylla dua goríban de, galla, galla zone ekkar beddar ói zagói. Añáre galali gorít fare. Tóile íba zodi abar live ot aiyó de ói, añí Allar zuhuror mazé aró kissú update diyum. Update diyum de íbare galali gorí, íba de zimma galali goré añí mane diyum. Añí indor biforit gorí buzá diyum de system gorí ere. No buzó? Sudana esor goré, sudana esore. Eddurulla hotá, beggún bála tákiban, susto tákiban, aró bái añár bugol bol thík nai. Añár bugol ke. Tui haré ki cíkos de? Tor dhíla tare, kolejor mazé añára, kolejot no foijjum, kolejot endilla ham dito no zaiyum. Añára endilla ham mone óiyo, endilla in añára no gorí. Dhukó marloi ene hotá hoi de. Dhukó marloi hotá hobi de na. Ó ma. Tur enam tákile, ei, Cainnani. Tui tori, tui alga beça golaite golaite tottú din zargói. Tui eçe fuar ma ói faribi hottú? Tui enki hotá ki háraf hoiye niki tore? Tore sore sore beçare tui ki no durai? Ítara mangor dhíla no rakí?